Io a fangalo nemin nei pwe epwele puluan ei mwan? Esap tongeni ach sipwele mommot. Iwe sipwe soposopolo won ach ei ranin apupulu, mi wor ru lesen ua amolata fan iten ach sipwe alalani fan iten ei kinikinin fansoun. Puk, eu a nom lon puken aewin Korint, eu a nom lon puken Efisos. Ngang upwe achocho ngeni ai upwe alleani ekkei lesen lon kapasen Merika, ach sipwe alleani Paipenin Merika. Pun nouch kei rese kon pwal ion weweiti kapasen Chuuk nge epwe mwar ekis weweoch ar repwe tongeni rongorong met ra pwal lon ei ran ikenai. Iwe lon puken Himself, the church in all her glory, having no spot or wrinkle of any such thing, but that she would be holy and blameless. So husbands ought also to love their own wives as their own bodies. He who loves his own wife loves himself. For no one ever hate his own flesh, but nourish and cherish it, just as Christ also does the church, because we are member of his body. For this reason, a man shall leave his father and mother, and shall be joined to his wife, and the two shall become one flesh. This mystery is great, but I am speaking with reference to Christ and the church. Nevertheless, each individual among you also is to love his own wife, even as himself, and the wife must see to it that she respect her husband. Iei ei lesen sia mochen ach sipwe alleani fan iten ekkewe ruemon. Ai mi tungor sipwe pwan achocho ngeni pwan ekis chok fansoun ren minne aurour seni kapasen Kot. Ai upwe tungor ngeni emon noun Kot chon angang epwe pwan aurour lon ei kinikinin fansoun ren kapasen Kot. Iwe fansoun ren Pastor Franklin. Ei kapasen turun won ewe pupulu, won ar kewe famini me ru. Ei kapasen turun won ewe senior pastor me kewe soumas meinisin, tori famini, aramas meinisin, ach kapong ren annim kei meinisin. Aua ekis ireir me nuokus nupwen ua rong me non awen wan paron omusano ren ai weweiti. Nge nouch kei rese sinei fosun Chuuk. Nge ika sinei, upwe fangeta eu sap aninis pun unus mwan ai poraus, nge ese sinei fosun Merika. Ina resap weweiti met upwe. Ei kapasen omusomus ngenikemi famini. A tipisin chokewe pwe re finata emon ese watte asukun. Nge iei popun an epwe ekis sonap ach aninis ika me nouch kei resap. Ouse mochen ika sipwe ne wau nge ach kewe famini sipwe aninis me mwirin ikenai. Omusano ach tipis. Ngang mi pwan ekis pirei pun ina upwe era, mata wor chon Faichuk non nei kei chon Mochuno. Iwe ika pwe epwe fifiu iwe, ngang upwe feiengaw. Ina pwan ekis ai nampa ru ina pirei. Aunungatin, ina angangen afanafan won opupunu. Iwe ina ngeni chok iei epwe tongeni ani. Aewin ngeni kewe mei mirit non ar pupunu. Aewin ngeni Kot kewe chon angang ra experience ra nipwakoch. Ir chok ra tongeni fich ngeni enenian. Use sinei ika pwata chon kei re finiei. Iwe ua mefi ai ukungau won ei ran ikenai. Om Kot epwe anisi. Ua chok mochen upwe nengeni 15 minutes ika 15 minutes. Om ita esap fen tori. Usap pwan chiwen annea met kei sipwe poraus won. Met sipwe poraus won e mak non Genesis, sopun 2, wokisin chok 16 tori 25. Upwene chok manna peka, upwene chok aporausa. Bridget Pinde, will you have Justin Franklin to be your wedded husband, to live together in the covenant of faith, hope, and love, according to the intention of God for your live together in Jesus Christ? Will you listen to his inmost thoughts, be considerate and tender in your care of him, and stand by him faithfully in sickness and in health, and preferring him above all others, accept full responsibility for this every necessity as long as you both shall live? If you will say, "I will." Please step forward. Justin and Bridget, you both have expressed your intention to share with each other your laughter and your tears and all that the years will bring. By your promises, bind yourselves now to each other. Okay. I, Justin Packling, take you, Bridget Pinde, to be my wife from this day forward, to join with you and share all that is to come, and with help of God, I promise to be faithful to you as He gives us life together. I, Bridget Pinde, take you, Justin Packling, to be my husband from this day forward, to join with you and share all that is to come, and with the help of God, I promise to be faithful to you as He gives us life together. Mwan ar repwe exchange their ring. Iwe ei ring, iwe a chok eu pisek. It can be destroyed or it can be lost. Nge ei ring, iwe a chok asisilen ika symbolize-ini ei tong ra ekkesiwini lon ei ran ikenai. As we see this ring, there is no beginning and there is no end. It is like a circle around. Iei usun ei tong ua ekkesiwini ikenai, esor le muchulon. Bridget Pinde, this ring is a sign of my love and faithfulness. Justin Packling, this ring is a sign of my love and faithfulness. sipwele iotek ngeni kich. Jiowa Kot Sememi lapalap lon lang, am aia pochokun tong lon ei kulok. Kilisou ren met a masouan lon ei ran ikenai en ka pwata. Iei sia tongeni ach sipwe tolong lon sia pwarata ngeni tipom. Ka suki nge epwe pwal tufich ngenikich lon ei ran ikenai. Maing Kot, sia chok wiseni ach sipwe wisen pouni poum me mweleli mweliom lon ei angang ikenai pun om. Iei ewe angang mi auchea lon masouen om kewe mwichefel. Iwe sia tungor maing Kot Semach mi lapalap lon lang fan iten Jas me Bridget. Kese mochen kopwele rifengenir lon eu tong, lon eu piluk mi alipilik lon en. Usun ewe tong en ka pwari ngenikem lon om kapas, iei an Jises Kraist tong ngeni mwichefel, ka pwal iei usun an mwichefel tong ngeni Jises Kraist. Ua tungor kese mochen kopwele eti ei new couple ika ei family lon ei ran ikenai. Ra fangatani ei fansoun nge epwele iei wisom an kopwele wisen rifengenir lon eu tong mi alipilik. Maing Kot, ngang upwele tungor kese mochen fan iten ei tong en ka fang ngenir. Ngang upwele tungor kopwele ngenir pwe epwele eu masouen lon ar kewe lelien angang. Ika pwun ei tong repwe pwal uwei, epwe pwal nonnom lon masouen lon war kewe lupwen ar sefetal. Pwal ei tong en ka pwal rifengenir lon, epwe pwal iei masouen lon imwer kewe. Ika ei tong en ka rifengenir lon, epwe pwal masouen ar kewe Kot family. Maing Kot Samach mi lapalap lon lang, ngang upwele tungor fan iten noum kei, Justin and Bridget. Kese mochen kopwele etir seni ikenai tori feilfeilo. Lon iten Jises ach we Samon kei meinisin, sia wato ngonuk sia tungor. Amen. For as much as Justin and Bridget have consented together in holy wedlock and have witnessed the same before God and this company of friend and family, and have committed themselves completely to each other, and have declared this by the giving and receiving of their rings, I pronounce that they are husband and wife, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Umoumochun ach Samol Jises Kristus, me tongen ewe Kot Sam, me chiechien aurourun ewe Kot Ngun mi Fel, epwe etikemi, Justin, Bridget tori nesopwolong. Amen. May I present to you Mr. and Mrs. Family.